dosa ni si Jonaha dohot hama matena. Dong salpu sabulan dong mahutang juhudi si Jonaha dipasang mahagungguan di sada bodari di sobo. Jadi magpungu masude halak tu sobo saluhut lahi-lahi dongan sahutanai ganup-ganup ripe. Duk sude suhu ripe di sopoi hudul manukun mana morani hutai. Dunga bungu hita suhu ripe di sopo na de Jonaha. Dok masih dohonan muto hami asa ubegi hami saluhutna. Mangalusi masih Jonaha ni nama olo tutu akamang adoma tutu nain dohonoku di hamuon. Jaga hamuma jolo huta tao dengan sotunggo panako umen na hurok songoni ia au naning lau mamagdalani adong doga tolu tau na lena di pegdalanan naing lau au tumikir habisaran tumikir hasudutan do tumikir batang togo dungi dialusi dongan sahutan naima hatanis yunahai didok ma moro lau maho magdalani ale joraha padenggan mayatong anggonan idok mi tengok tu nama jaga hutaun badi bado majagai unang dipanakoki deba hutataun maksogot nai tung torang hari na dibahit si Jonaha mamangan juhut ina nai didok ma boti do inang kuliah doho saunari maga juhut asa pik to tim nang bohat ma winang magdalan itu habisakan do hasudutan dungi lau dope au tu batang togo olo bamang se hogas-hogas maho di pagdalanan dina inan ni Yunahai. Dungi lau mas Yunaha magdalani tu habis sakat sataun. Poka mai bana muse tu hasudutan sataun. Dungi tu batang tago sataun. Dung sai ma magdalani i mulak mai bana tu hutana. AHP suadong na niulana magdalani tu huta tu na tolu taunon. Hola tiba holata ma dibuan pitu pagi dahanan. Sa mas Yunaha tu bagas nasida di huta dorok naudi mandapoto ni nana. Nungago hape ho hale. Nungago ho hape awing Jonaha ina nai. Aha mane ni ulam nasai lelek ku di pagdalani. Au pe suadong hubua dari nang siam pagadang-adangani. Ale anggo nati nongos ni akana mate adong do hubua tiba holata imasi bainoku di sude dongas sahutaon nina si Jonaha madok tu ina nai. Tungsun manga si Jonaha dibuan mati baholatai na dinongo sinamade di nidok nai ganup ma ripe ni ganup ma di ganupi ma ganup ripe na adong di hutai sapohul be mana sida tiba holatai dungi didok si Jonaha ma olio pe tiba hoi di hamu tiba honiaka anak muna doi tinongos niaka boku muna manang pika nang mate sia tonga-tonga muna na manguru do no aing masih di batang toko. Jadi mangalusi madongan nas hautai di dogma na uri mai tutu ade Jonaha molo ida hodo hape nasa na mate sien hutaun tinogos nasida mahape tibaho na ujalo hamion. Ia molo boti ale Jonaha anggo dida hodo mangulu di batang togo akka na mate sien hutaun uatogion mahamion asau boto hami ai nunga tumasio lamion songoni lelengat matong sodung huida hami akamanami do inami do akat tilahanami olo bakabang dohot hamu kainang inasionaha na dengan mai di dok munai atigan mahita lao ninna nasida salpo pitu bongi not bokhat mahita dinasionaha dang adong dua bongin lao masionaha tu tebak lao mangaluli hotang malo dang Jepang sa hutang maloi dibuat masa puluh harai diuduti mahutang maloi jala dipuduni tungsun diduti hutangi dilului ma lobang na bagas Jepang sama tutu lobang na bagasi ditatap tu bagasan lobangi tungasai makobundobun dida ditogo ala ni bagas ni lobangi di BG dibain mamak tangga-tangga hotang maloi tu bagasan lobangi tungi ditatan mamaloi tu bagasan lobangi di Bogoto sebariba di kijak tapahani malui. Dungi masai moros di Bogoton hotang malui mula mas Jonaha tu huta sabongin nari nama asa cupang padat si pitu bongin hi. Di pakuligi si Jonaha mamusi akadongan na sahutai di dokma si masak juhut nabe
si masak juhut nabi maksogot aka aliamang asa dong daun sihol diakana naing topoton jala masih lobai tahan na be si bonon na maksogot nai dung torang hari masih lopai dahan na be ma nasi da tutu nasi masih siat manuk nabe asa adong boanon na songon tomu niakai hinasiolan mirohana sida akanong mate sia tonga nasida dungi ditogihon si Jonaha masude akka pangisi ni hutanai jala dung lering nasida na magdalani cupang nasida malobang lung na bagasi dang hapalang las ni rohana sida alam masihol nang pajupang dohot amana inana daung cupolo mate dot akasude tilahana sida dia ma dalan lau tutogu inganan sida pototai ale Jonaha dinana sida mendukun anggotusi dangadong dalan sokon dalan nasomal aida odo nasida itoguat konsian hotang malo odo hita tua tutogu tiop hamu bema hotangi dongi masirusung matutogu adu hamu ma pakjolo pakudi peau asado ma mereng pamudurata na dikicangon ninas Jonaha molo songonini mu baranenggan mai dina akka dongan sahutanai jadi duduk honna moga di hutaima siat malo bagdalan lao tu bagas lan lobang na bagasi dung sude nasida masih gatung dimalui di das Jonaha di kotap si Jonaha ma hotang malui sia gijang jadi bagaimana sida madabu tu bagas lobang lungi mate masih tinggangan dungi mula mas Jonaha tu huta dung di ida inanai ibana disukum mas Jonaha ale amang nunga tu dia di baik ko sude pangisi ni hutaon nunga dainang diosok lobang na bagasi na sida sesudena ni nas Jonaha mangurusi dungi didok inanis Jonaha ima olo o ale amang Jonaha naso uhub do di baik minahen mi nageohan bagi bulu maho na hodohan mag 2 ulos bagene pulut maho mangulau nasongoni mangagubuk kondongan musahuta tu hamatean dungi dialusi Jonaha ma da bainang danga dong hubunu nasida na manopot aka opung nadoi manopot amana manopot inana dok manopot aka tilahana olo da Jonaha didok hope songoni tampok siau dihatami dina inanai dungi salpu mapitu bongin dung namate sude pangisi ni utai diosok lobang lau mas Jonaha mano bubu tu ay paragungan nunga pola sabulan lelindang ibana magbubu disi seganuk manogot do ibana dapotan mega ibana mabuan dekke na dapot bubui tu jabu alai dong padua bulaton ibana na magbubui tungi pos pesada tangadong dapotan bubu di si Jonaha dungi didok inanai ma sodung beho amang dapotan dekke na sebulanon sai mai unang beho magbubu molo songoni didok ko inang paluas masa bongin nari utau bubuki betak tung dapotan sehalion ninas Jonaha di tahun mamuse bodari nai bubuna semorodok mas si Jonaha di topi aeki pai maima bubuna nati naon nai rapon maare Goma babiat manisip-nisipi siat duru ni aeki jadi pitok disoro mas Jonaha sedi pai mainanai mas Jonaha sabongin nai HP matua soro odo anak nai jadi lau mainana inani si Jonaha tu batang aek panau dan bubu ni si Jonaha diapok mas Jonaha sinoro ni babiati lupung do tarida gas si panakatan ni babiati dungi tangis mainani si Jonaha mangadong maibana au unang didabu oko da ale Jonaha donga sahutami tu bagasan lobang datung mari do peho nian mati soro ni babiat dibahena diulau ko na sohum ala nabi nunomi akka dongan sahutam ala niima ala niima damang ubain dibuat babiat iho songonima tugian nis Jonaha babiat do mabuat ibana sena mati do halak na sema bai na so tu dongan na sema ngototoi dongan na sahuta ala niaka ulau na songoni do bahen di soko babiat si Jonaha na so jadi mahum na geduk di ladang songoni nang di bagasan huta iko tigo jala pitok do hitam mangolu asas hari tatu na sari matua gabe
Jala horas.